Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 26 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Ramkalawan i aksepte responsabilite pour diriz lorganizasyon SIDSSOC, en lorganizasyon Nasyon Ini ki regroup 32 pti leta zil ki adres bann size lo sanzman klima, rezilyans sa bann zil e sekirite lenerzi. Sesel in ofisyelman vin en manm Ocean Panel. Sa i en linisyativ kot bann dirizan lemonn i travay ver en lekonomi losean soutenab. Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, pe lans lapel avek manm piblik pour kontakte zot administrater distrik dan bann ka dirzans, la ki sezon lapli pe al konmanse. Touzour dan bilten, Minister Lasante in dir ki Scheme of Service pour bann profesyonnel lasante pou fer par faz. I ti pe reponn en kestyon dan Lasanble Nasyonal. Osi dan bilten, Labank Santral in anonse ki valer roupi in apresye avek logmantasyon dan deviz ki antre dan pei e osi bon performans dan larive bann touris. Annou vwar bilten an detay aprezan. Sesel in ganny elekte nouvo prezidan SIDSSOC. SIDSSOC i en lorganizasyon Nasyon Ini ki regroup 32 pti leta zil e pei devlope ki plase atraver lemonn, ki adres bann size lo sanzman klima, rezilyans sa bann zil e sekirite lenerzi. Prezidan Wavel Ramkalawan ti aksepte responsabilite pour diriz sa lorganizasyon kot setyenm sesyon son Lasanble ki'n fer New York, e in dir ki en loner ki in ganny sa loportinite pour deservi lezot leta zil. Dan son diskour, ler Prezidan Ramkalawan ti aksepte sa pozisyon konman prezidan SIDSSOC, i dir ki son lobzektif i travay lo en plan pour ki sa zenerasyon ki pe vini a sirviv e epanouir. Son plan se pour donn bagaz bann zenn pour reisi malgre bann move lenpak sanzman klima, pour servi bann metod soutenab ki anmenmtan i prezerv kiltir e lekonomi sak pei e ki osi ofer bann loportinite pour kontinyen devlop lekonomi. Vis Prezidan setyenm Lasanble SIDSSOC i Premye Minis Belize ki reprezant rezyon Karaib, e Premye Minis Rwayonm Tonga i reprezant rezyon Pasifik. Delegasyon Sesel kot sa rankont ti enkli Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, Anbasader Sesel Lanmerik, Ian Madeleine, e lezot zofisye dan Departman Zafer Etranzer. Sesel i ofisyelman vin en manm Ocean Panel. Sa i en linisyativ kot bann dirizan lemonn i travay ver en lekonomi losean dirab. Sa i bann lanmer ki tonm anba zot zirisdiksyon. I ti lanse an 2018 e depi sa, dirizan 18 pei in zwenn ansanm pour travay ver sa lobzektif. Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo lenportans devlop losean dan en fason soutenab ki i dir ava ede amelyor sekirite alimanter, prodiksyon lenerzi ki prop, krwasans sosyo-ekonomik soutenab e pli byen kapab fer fas avek lenpak sanzman klima. Prezidan i dir ki lemonn i bezwen travay ansanm pour rod bann solisyon inovativ anver proteksyon lanvironnman e satisfer bann bezwen sosyo-ekonomik. Minis pour Lasante Peggy Vidot in osi reponn kestyon dan Lasanble bomaten lo en rapor konmkwa manze zannimo ki enporte ki annan antibiotik ladan. Speaker ti permet MNA Wallace Cosgrow poz sa kestyon san okenn notis. Me in dir fodre byen fer atansyon. Lendikasyon se ki sa lenformasyon dan laform en email ki'n pibliye lo rezo sosyal in anvoye par en konpetiter sa lakonpannyen ki'n anvoy manze zannimo. Sete MNA Wallace Cosgrow, eskiz mwan, sete MNA US Wallace Cosgrow ki ti poz sa kestyon san okenn notis pour Minis Lasante Peggy Vidot. Eski Minis pour Lasante i kapab dir avek sa Lasanble e pep Seselwa ki mezir irzan ki son minister pe pran pour asire ki lasante pep Seselwa i ganny proteze fas a danze ki sa bann manze i kapab poze anver lasante nou pep? E dezyenm, eski Minis, eski in annan konsiltasyon ant seksyon veteriner, biosekirite e osi Lotorite Lasante Piblik dan desizyon pour fer lenportasyon sa bann manze zannimo? Antibiotik, wi, dan manze zannimo i en growth hormone ki ganny servi dan serten pei. I vre, en keksoz koumsa i annan risk pour elev en pti pe sa ki nou apel antibiotic microbial resistance. Mon krwar i annan en open letter ki pe sirkile from en supplier manze zannimo ki dir pour dir sa i leka. Nou travay pres avek lezot sekter ki konsernen avek lasante, e la dan sa lenstans se Minister Lagrikiltir. E zot ki antreprann sa bann kalite keksoz koumsa pour fer vini manze zannimo, pour gard biosecurity, me wi, anba One Health nou tou nou travay ansanm. Pour lemoman, Onorab, mon napa sifizaman lenformasyon lo sa ki in ganny ekri pour mwan donn ou en repons konplet. Sa ki mon bezwen fer, se diskite avek Lagrikiltir pour vwar koman yer keksoz i ete, ki fact ki nou annan, ki fact ki nou napa. Apre, baze lo la, nou dan lasante, nou a kapab desid lo mezir neseser ki nou bezwen fer, si nou bezwen, pour regarde, pour amelyor sitiasyon, an toultan fer sir ki nou protez nou pep. Parey Minis in dir, mwan osi mon okouran sa lenformasyon konman en let ki mon'n war lo medya sosyal. E sa let i sorti kot en supplier manze zannimo, donk en konpetiter. So mon pa konnen si i annan konfli lentere dan lev sa size. So, me selman mon'n permet Onorab Cosgrow poz son kestyon zis pour Minis kapab met en lasirans ki i pe adres kestyon lasante piblik. Onorab Cosgrow, avek sa mon a permet ou en siplemanter si ou annan klarifikasyon ki ou ti a kontan gannyen. Eski Minis i kapab donn nou en lasirans, en konfirmasyon ki nou kapab ganny sa lenformasyon pli vit posib, akoz nou pe koz lo lasante piblik Seselwa e i responsabilite Minis pour asir en lasante piblik Seselwa sen e sof? Mr Speaker, parey mon dir, sa i en keksoz ki konsern Minister Lagrikiltir. Minister Lagrikiltir pa ankor donn nou bann lenformasyon ki neseser pour nou kapab regarde koman yer si i annan en lenpak, si i pou annan en lenpak lo lasante Seselwa. An se moman sa ki nou konnen, sa ki pe ganny dir, se ki antibiotik i dan manze zannimo. OK? E sa ki nou'n ganny dir. Nou bezwen confirm Minister Lagrikiltir si i ladan, ki i ladan, ki antibiotik ki servi, dan ki poursantaz, e apre nou a kapab travay ansanm avek Departman Lagrikiltir pour nou fer diferan keksoz. Chairman Lasosyasyon Fermye Sesel, Andre Sopha, i dir ki depi bomaten i pe ganny plizyer kout telefonn lo sa size antibiotik dan manze zannimo. E eksper dan lagrikiltir, Dokter Barry Norris, i dir WHO i dekouraze ki fermye i servi bann manze zannimo ki annan antibiotik ladan pour donn bann zannimo ki an bonn sante, e osi pour servi li konman en ormonn pour fer zannimo grosi vitman. Bann fermye i dir depi ki parol pe sirkile ki manze zannimo ki Departman Lagrikiltir in konmans fer vini i annan antibiotik ladan, sa pe fer dimoun per pour menm aste manze lokal. Nou ti zwenn Chairman Lasosyasyon Fermye Sesel, Andre Sopha, apre en rankont avek Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy. Nou vreman konsernen avek, akoz ou konnen antibiotik, letan ou servi an gran kantite, sirtou imen, i annan en pe dezavantaz avek imen. Me nou pa'n ganny larepons ki nou ti a kontan, e dimoun in donn nou, zot in toultan, zot in dir ki zot pa teknisyen, e zot anvi nou esper, parey nou konpran, Dokter Gedeon i dan Lasanble la aktyel, pe eksplik lo la, pe koz lo la. Zot in anvi nou esper sa dokter eksplike. Deza, mon krwar i annan en montan dan piblik la, kot zis sa non in sorti, i afekte ou biznes. Ou biznes pe tonbe, dimoun i pou konmans en pe reluctant pour aste ou prodwi. Depi bomaten, mon kapab dir ou, mon telefonn in plen, mon bezwen tennyen. Apre, dimoun pe esey demann leksplikasyon, si sa manze pa pou afekte lavyann, si pa pou afekte isi, which myself, I don't know. Msye Amand Michaud, Vis Chairman Lasosyasyon Fermye Sesel, i dir i annan en masters dan prodiksyon ek nitrisyon zannimo. Ler i ti pas kot langar lagrikiltir Providence pour get manze zannimo an vant, spesifikman broiler, dat prodiksyon ek zengredyan sa manze ti atir son latansyon. Ler manze in ganny prepare an term konsantre, son maksimonm letan ou kapab gard li dan en landrwa so, se 2 mwan. En landrwa tanpere, parey Lerop, 3 mwan. Le 24 Septanm, i fer 2 mwan depi ler sa manze, eski sa manze pou annan sa valer nitritiv pour sa zannimo al manze ki pou donn nou sa prodiksyon ki nou pe espere de li? Sa protein ek sa vitamin dan sa manze i denature, e sa poul pa pe benefisye sa bann keksoz, e i kapab retard ou poul pour grosi. Gouvernman ek Minister Lagrikiltir zanmen in pronons li lo GMO, genetically modified organism, ki sa se konsernan sirtou mai avek soya ki ganny mete dan sa bann manze. How safe is it? Akoz napa okenn resers as such pour kapab dir nou. Dokter Barry Norris, eksper dan lagrikiltir e chairman Lasosyasyon Prodikter Agrikol, i dir i pa'n vwar sa bann manze pour li menm, e si vre i annan antibiotik ladan, i pa konnen ki poursantaz antibiotik i annan dan sak bal manze zannimo. Antibiotik i kapab ganny servi pour sonny zannimo, me pa pour donn zannimo pour manze toulezour, oubyen pour servi li konman en ormonn pour fer zannimo grosi vitman. Ou vwar ki i annan posibilite ki annan devlopman of AMR, which is antibiotic resistance, okay? Antimicrobial resistance. And antimicrobial resistance is something ki WHO pe lager en kantite pour eliminen, akoz i pe fer ki bann earlier generation of antibiotic ki ganny servi pour kontrol maladi dan dimoun, i pe ozordi vin mwen efektiv. I vin mwen efektiv akoz bann bakterya ki devlope from the usage of smaller doses of antibiotic dan the context livestock production, it leads to that issue of antibiotic resistance. So, when you have antibiotic resistance, it means you have what we call superbug. Se bann bakterya ki pa kapab ganny kontrole par existing antibiotics. So you need to go to the second generation, third generation antibiotic to actually deal with the problem of disease management. E sa i anmenn problenm, i annan en kantite problenm pour achieve tou bann lobzektif pli devan. Par egzanp, nou pe koz SDGs. Okay, this will probably set us back. Okay, so this is one organization. WHO is fighting that. And what I know also is that even EU in January 2022, as per paper coming out of the House of Commons, they actually ban the use of routine antibiotic in animal feed. Any form of antibiotics? Almost any form of antibiotic. They call it, it's a complete ban on routine use. Now, where can you allow use of antibiotic in animal feed? There are options. For example, if you are treating a large population of birds, chicken in this case, or any form of livestock that is known to be infected or is known to have been exposed to a potential disease, okay, then this is allowed. That is medicated use of animal feed. Now, you're medicating that animal feed for the purpose of treating a population. But that population of livestock, it doesn't mean ki ou pe feed li avek en routine use. I osi eksplike ki tou form kontak avek bann zannimo ki konsonm bann manze ki annan antibiotik ladan i kapab met sa dimoun an danze, sa i enkli kontak avek son bann desarz dan delo oubyen later, oubyen ler pe touy li pour manze. Nou'n kontakte Departman Lagrikiltir pour klarifye si bann manze zannimo pou afekte sa bann zannimo e ki lefe sa i kapab annan lo imen. Zot dir zot pou fer sorti en kominike pli tar. Gouvernman pou bezwen priyoritiz, eskiz mwan, gouvernman pou bezwen priyoritiz revizyon bann scheme of service, sirtou dan sa kategori ki apel Allied Health Professional. Me Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki i annan en amelyorasyon dan saler sa bann travayer, parey pour lezot travayer ki dan Minister Lasante. Minis Vidot ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo size Scheme of Service pour bann Allied Health Professionals. Konbyen Scheme of Service i annan pour bann Allied Health Professional? E kan eski Gouvernman pou revwar sa bann Scheme of Service avek bi amelyor zot saler, gratwite e kondisyon travay? Bann scheme ki nou annan ki ganny konsidere konman Allied Health Scheme, i dan pharmacy card, card psikolozis, dental therapist ek dental hygienist, biomedical laboratory, nutritionist card, radiology card, servis reabilitasyon ki ava osi gran, i annan bann fizyo, bann occupational therapist, bann speech therapist, bann audiologist e acupuncture e tou sa. Apre, emergency medical technician, nou annan bann public health, sa ki nou apel environmental health officers. Apre nou annan osi bann dimoun ki tonm anba health promotion. Nou ti dan pandemik COVID sa bann dernyen lannen, ziska petet nou pe dir nou pe sorti, nou'n sorti en pe dan Zen 2022. Dan sa letan, nou ti annan en freeze lo bann revizyon saler ki ti an viger. Priyorite Gouvernman dan sa letan ti santre lo sorti dan kriz ekonomik ki pei ti ladan, pour ki tou dimoun dan sekter piblik ti kapab ganny en saler. Latansyon ti osi lo konman nou pou donn 13yenm mwan saler pour bann travayer, e osi, parey nou'n vwar sa lannen, konman mannyer pour amelyor saler travayer dan sekter piblik par donn en logmantasyon omwen 10% tou dimoun. Alor, Mr Speaker, menm si nou pa'n revwar bann scheme, nou kapab dir ki i annan en amelyorasyon dan saler sa bann travayer, parey pour lezot travayer ki dan Minister Lasante. Savedir bann travayer ki tonm konman Allied Health Professional. Nou bezwen apresye ki revizyon tou sa bann schemes pa pou kapab ganny fer an menm tan. Nou pou bezwen priyoritiz sa bann revizyon, tou an fonksyon sa lespas fiskal ki nou pou annan. Kwa ki ou pe fer avek sa bann scheme? Lekel bann scheme egzakteman ki ou pe revwar? Ki zistans zot in arive an relasyon ek zot revizyon? E pa dir PSB reponn. Mon le konnen ki Minister Lasante pe fer, akoz zot in fer meeting, zot in koze avek sa bann staff, zot in donn commitment sa bann travayer, e ziska la zot pa pe onor okenn commitment ki zot in fer ek sa bann travayer lasante. E ler nou pe koz bann nursing assistant, zot non in sanze pour vin healthcare assistant. En sanzman dan non ki mwan mon krwar zis pour pa donn sa bann dimoun en larzan an plis. Si ou pe dir mwan pour dir ou pa ankor antann sa ki mon'n dir, lo lekel ki mon pe travay, kekfwa ou pa pe byen ekout mwan. I malere ki ou pe dir mwan pour dir ou pe blanm lafason ki ou pe fer, ki ou pe dir pour dir mon pe demann PSB reponn tou kestyon. Mon pe demann PSB reponn, donn lenformasyon lo keksoz ki konsern plis PSB ki konsern Minister Lasante. Ou pe dir mwan pour dir nou'n fer en manev pour sanz non nursing assistant pour fer zot vin healthcare assistant. Les mwan dir ou pour dir sa sanzman pa'n fer letan ki mwan mon'n ansarz Minister Lasante. In ganny fer byen avan. E i malere si sa ki ou'n dir, rezon akoz in ganny sanze, i ti ganny sanze dan sa letan. E alor, i pa en keksoz, i pa en blanm ki ou kapab vin met lo bor mon lipye. In ganny fer avan, avan ki mon la. Ou'n demann mwan en kestyon lo professionals. Mon'n reponn ou lo allied health professionals. Healthcare assistant i pa tonm dan sa kad. E alor, pour sa rezon, si ou ti'n demann mwan en kestyon lo zot, mon ti a rann ou en kestyon lo la. Ou'n demann mwan lekel ki pe, lo ki nou pe travay. Mon'n fini dir ou pour dir pour lemoman, i de ki nou pe travay lo la, emergency medical technician ansanm avek laboratwar. I de gran e ki parey ou konnen pour dir ti napa revizyon scheme dan bann lannen ki ti annan COVID. E apre COVID, nou'n antre dan en gran legzersis kot tou travayer in ganny en 10%. Avan ler en revizyon scheme pou bezwen ganny fer, nou ti bezwen esper sa legzersis fini. Sa ti fini an Avril sa lannen. Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, pe demann manm piblik pour kontakte zot administrater distrik dan bann ka dirzans. Se Zofisye an Sef pour Zesyon Risk, Daniel Setoop, ki'n fer sa lanons pandan en konferans lapres lo preparasyon pour sezon lapli ki sipoze konmanse mwan prosen. Sa i osi swiv lakantite lensidan ki'n raporte avek bann lotorite konsernen pandan sa bann dernyen zour kot in annan gro lapli. Dapre Lotorite Meteorolozi, rezon akoz ki lapli in tonm bokou pandan sa bann dernyen zour se akoz fenomenn El Niño, ki ede pour fer lapli tonbe pandan bann mwan kot lapli pa abitye tonbe. E an rezilta gro lapli ki'n tonbe pandan sa bann dernyen zour, sa in okazyonn plizyer lensidan tel ki linondasyon, brans e pye dibwa ki'n kase e tonm lo semen. Dapre DRMD, sa bann lensidan in montre ki bokou dimoun pa neseserman konnen ki lotorite pour kontakte dan bann ka dirzans. Tou emergency i pas atraver distrik. E ankor nou ti ranforsi li sa lannen following en workshop kot distrik i annan en sistenm emergency management ki okenn issue ki arive dan zot distrik, dimoun i pran kontak ek zot DA. E sa lanons i vin swivan deklarasyon par Meteo ki dan sa kondisyon El Niño ki nou pe gannyen la, nou war pour dir nou sezon sek i en pti pe pli mouye ki labitid, sirtou pandan sa dernyen de trwa zour, kot nou pe ganny plis lapli ki normal. E nou annan lekspektasyon, forecast, ki sezon lapli ki pou vini, i pou annan ankor bokou plis lapli, e sa i ogmant nou risk annan linondasyon, lateras grennen, bann issues ki normalman nou relate avek en bon pe akimilasyon delo dan later. Se pour sa rezon ki Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter in kre bann lekip dan distrik ki pou reazir dan bann ka dirzans. Direkter Zeneral Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Romano Songor, i dir ki kontak bann administrater distrik i lo paz Facebook sa minister e osi lo zot sit web. I konpri DA, son bann staff, osi byen ki brigad, en pe bann volonter, e osi nou annan bann emergency kontrakter ki nou recruit pour kapab asiste dan letan dezas i arive. Nou operate lo en sistenm rezyonal, nou bann sant i aktiv Grand Anse, nou annan osi kot ladministrasyon distrik Bel Air, nou annan osi Anse aux Pins, nou annan osi Plaisance e Inner Island, osi byen ki dan nor, Anse Etoile avek Bel Ombre. E si zanmen okenn piblik i bezwen lasistans, letan ki zot ganny kontak avek DA, nou assess sa sitiasyon e la nou vini nou response. Me ki nou'n vwar tou dernyen ler, se ki bokou bann pti pti keksoz, bann pti lensidan ki, par egzanp, en brans pye dibwa in tonbe, oubyen kekfwa en pti drenaz, zot still pe konstaman kontinyen call kot ladministrasyon distrik pour lasistans. Nou pe dir zot se ki evalye zot sitiasyon. Zot kapab, zot osi ed zot lekor pour zot kapab ede pour redwir sa bann keksoz ki pe arive. E ler nou pe call kot ladministrasyon distrik, i enportan ki nou donn tou lenformasyon neseser e li DA i ganny kontak avek headquarters e la prezan nou mobiliz resours pour nou kapab vini sey asiste. Dan bann ka kot dimoun pa ganny kontak avek administrater distrik, zot kapab kontakte lapolis lo 999, ki nimero dirzans nasyonal. Asistan Komisyoner Lapolis, Antoine Desnousse, i dir ki lapolis i reste angaze pour donn lasistans dan bann tel sitiasyon. I enportan ki zot osi, piblik, pran zot responsabilite osi en pti pe. Get en rigol ki devan zot laport, si i pa bouse, konnen debouse la, akoz sa letan la, lapli i vin lour, i vin en pti pe for, e i vin pli for osi. Annou pran bann prekosyon neseser. E mon ti a kontan reasir piblik ki lapolis, nou pou toultan la pour nou ede, e nou line emergency 999 i toultan reste operasyonnel pour nenport ki emergencies ki en dimoun i santi bezwen ganny lasistans avek nou, or i bezwen kot nou, nou rod serten lasistans pour nou donn manm piblik. Sa, nou pou toultan fer li. Avek sezon lapli ki pou konmanse byento an Oktob, DRMD ansanm avek son bann partner pe prepare pour okenn sitiasyon dirzans. E DRMD pe demann piblik pour pran prekosyon neseser kot posib pour evite ki i annan en sitiasyon dirzans. Pour annan plis detay lo preparasyon DRMD pour sa enn sezon lapli, dan progranm News Extra ki pou pase la tanto 9 er lo SBC 2. Lezot size i enkli amelyorasyon ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i dir in annan dan koleksyon bann boutey PET e kann, e SFA e Departman Lanvironnman ki'n donn zot reaksyon apre en video ki'n montre en zonm pe koup en reken ki zot prezimen ti'n vin met ba, parmi lezot size. Labank Santral in dir ki valer roupi in apresye e sa i anliny avek bon performans lo lakantite deviz etranzer ki'n rantre dan sistenm finansyel avek larive plis touris. Dan en konferans lapres ki Labank Santral i fer tou le 3 mwan pour koz lo polisi moneter ki i pe pran. Sa se Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comitan, i dir ki sa e rediksyon dan pri komodite e karbiran lo marse enternasyonal in kontribye pour fer desann to lenflasyon konpare avek menm peryod lannen pase. Tou le 4 mwan pandan lannen, Labank Santral i donn en kontrandi bann desizyon ki'n pran an sa ki konsern polisi moneter pour kontinyen siport lekonomi pei. Dan en prezantasyon, Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Comitan, i dir ki Labank Santral in dakor pour mentenir to polisi moneter lo 2%, parey in leka pandan sa dernyen 3 lannen. Sa i sa to lentere ki bann labank i sarz kanmarad ler zot pret larzan. Msye Comitan i dir ki Board in osi deside ki to ki Labank Santral i pey bann lenstitisyon finansyel letan zot vin demann pret larzan Labank Santral i pou 3.5%. Ler bann labank i depoz larzan an ekse kot Labank Santral alafen lazournen, to lentere i pou reste 0.5%. Poursantaz larzan ki bann lenstitisyon finansyel i bezwen kit avek Labank Santral, sa ki apel minimum reserve requirement, pou reste 13%. Si nou regard prezan lakantite kredi donnen par bann lenstitisyon finansyel, i annan en logmantasyon an zeneral. Lafen Zilyet sa lannen, balans kredi ki'n al kot sekter prive in ogmant par 9.6% konpare avek Zilyet lannen pase. Sa i prensipalman akoz in annan en logmantasyon 16% dan loan an roupi, malgre ki loan ki bann labank in donnen an deviz in desann par 11%. Si nou get prezan bann kategori kot ki'n kontribye pour fer sa logmantasyon dan loan, sa i prensipalman loan ki pour finans lakaz, sa ki ti'n ogmant par 3.3%, sekter telekominikasyon, 3.2%, e loan pour bann endividi pour zot byen personnel, sa ti 2.3% sa logmantasyon. Lo kote performans lekonomi Sesel, Labank Santral i dir ki performans lendistri tourizm in kontinyen siport aktivite ekonomik dan pei. Pour dezyenm kar 2023, ant Avril ziska Zen, lakantite viziter ki ti debark Sesel ti plis ki 84 000, ki 7% plis ki menm peryod lannen pase. I dir sa sekter in reste sours prensipal deviz etranzer, malgre en rediksyon dan reveni ki'n zenere pandan premye 6 mwan sa lannen. Sa sekter ti kontribye 205 milyon ero dan lekonomi pei, ki en rediksyon 6.9% konpare avek menm peryod lannen pase. Sa i akoz plis touris in prefere reste dan bann letablisman self-catering olye bann gro lotel. Ler pei ti fek rekonmans aksepte viziter Sesel, lamazorite sa bann viziter ti sorti, ti bann dimoun ki ti annan plis larzan, e zot ti, basically, zot ti spend plis. Apre osi, parey nou konnen, sa bann lotel osi pa ti neseserman available, sa bann pti lotel, akoz ti annan bann egzizans health ki zot ti bezwen mete. Epi osi, dan ler bokou lensertitid pour travel, i plis bann dimoun ki ti annan plis larzan. Ler sa bann dimoun high-end, si mon kapab dir koumsa, ti vini, zot byensir, zot pa pou vin dan guest house, zot pou al dan bann pli gro lotel, lasanm pli ser. E kekfwa kestyon se ki kantite opsyon i available pour sa touris spend dan marse domestik. Nou konnen pour dir gouvernman i annan lanfaz diversifye lekonomi, sekter touris byensir, pour fer ki i annan plis aktivite, i annan plis opsyon, tou kalite ki available pour touris kapab spend lo la. Selman going back to your question, i pou depan lakantite kwa ki annan available pour sa touris depans lo la. The more nou diversifye lekonomi, touris i ganny plis opsyon pour li depans lo la. Savedir sa larzan i reste Sesel. Si nou annan mwens, then i pa pou kapab depanse ler i vin Sesel. I bezwen annan keksoz pour li depans lo la. An sa ki konsern lenflasyon dan pei, Labank Santral i dir ki pri bann servis e komodite ti redwir par 6% pandan dezyenm kar sa lannen, konpare avek menm peryod lannen pase. Lakoz sa devlopman i annan pour fer avek diferan fakter. E sa i prensipalman ki nivo pri komodite lo marse enternasyonal e sa lannen zeneralman pli ba ki ti ete lannen pase. Nou osi konnen ki kou pour transportasyon asosye avek bann defi komers ki ti o nivo ler nou ti pe eksperyans sa sitiasyon pandemik. Nou vwar ki pri komers in redwir konsiderableman. E osi sa i reflekte apresyasyon roupi ki nou'n obzerve pandan lannen. Tou sa in kontribye pour redwir presyon lo to lenflasyon dan marse domestik Sesel. Lo kote deviz etranzer, Labank Santral i dir ki lakantite deviz etranzer ki'n antre dan sistenm finansyel in ogmant par 10%, e lo nivo demann, sa in ogmant par 5% konpare avek lannen pase. Lo kote sours deviz etranzer lo marse, sours prensipal se sekter touris, parey nou kapab remarke lo sa chart, swivi par bann servis profesyonnel, konstriksyon, swivi par konstriksyon e sekter lapes. Si nou get sours prensipal pour demann, parey montre ankor lo sa chart, sa i prensipalman reprezant sekter komers. En tandans osi ki nou kapab remarke lo sa chart, se ki demann i tant pour ogmante anmezir nou apros dezyenm lanmwatye lannen. Sa i en tandans ki normalman nou remarke e i asosye avek logmantasyon dan lenportasyon anmezir lannen apros son lafen. E prenon kont sa devlopman dan marse deviz pour sa lannen, Labank Santral i osi dir ki valer roupi in vin pli for konpare avek lannen pase. Si nou prezan nou pas lo nivo rezerv pei, dapre dernyen lenformasyon ki sorti Vandredi pase, an total, deviz pei ti 712 milyon dolar, e ladan lakantite ki kapab ganny servi, 545 milyon dolar. Lasosyasyon Lospitalite, Lotel e Tourizm, SHTA, in fer son rankont zeneral anyel ozordi. Bi prensipal sa rankont ti eleksyon nouvo board. Sa board i annan 12 manm. Eleksyon pour bann pozisyon kle tel ki chairman pou fer byento e zot pou parmi sa 12 manm. Board SHTA in ganny elekte pour en peryod 2 an. Sa rankont zeneral anyel Lasosyasyon Lotel e Tourizm, SHTA, ki ti fer ICCS, ti deroul an prive. Nou ti ganny lotorizasyon pour filmen selman en pti bout sa rankont, me pa pour swiv bann diskisyon. Apre sa rankont, nou ti kapab koz avek enn de bann manm sa lasosyasyon. Sybil Cardon i ansyen chairman SHTA e i osi en manm lo board aktyel. Nou mandate in fini apre 2 an, e so apre 2 an, ou bezwen reelekte manm. So ozordi, i annan bann manm ki ti la depi lontan ki'n deside pour ale, epi i annan nouvo manm ki'n vini. Bann manm ki reprezant diferan lasosyasyon, si liveaboard, si bann pti lotel, gran lotel. So nou annan en board ki ankor pli for ki avan, avek plis diversite. So nou annan bann depi pti guest house ziska bann gran lotel, DMCs and everything. So mon krwar SHTA ozordi nou stand strong pour diskite avek gouvernman e pour vwar ki mannyer nou kapab ed lendistri tourizm. François de la Fontaine i en nouvo manm board SHTA e Joshua Adeline, respektivman, in fek zwenn sa lasosyasyon. Mon enn bann ki sorti dan yachting e nou santi ki nou kapab benefisye atraver sa lasosyasyon pour osi partaz nou bann pwen komen. Mon dan lendistri yachting pour la dernyen 20 an, e pa isi Sesel, plito deor, South of France. E mon toultan pran yacht, e tou kliyan, anmenn zot partou, mon aprann sa tourizm koumsa. Avan sa, mon ti dan plonze isi Sesel. Me la, in ariv en staz ki mon anvi reste isi, e mon war enn de pti defi dan tourizm ki mon ti a kontan, konnen, kontribye. Eleksyon pour bann pozisyon kle lo board SHTA tel ki chairman, vice chairman, sekreter e trezorye pou fer byento e zot pou parmi sa 12 manm. Apard eleksyon board, nou'n osi demann chairman SHTA sortan, Madanm Cardon, lo bann defi e lakonplisman SHTA pandan sa dernyen 2 an. Nou'n rankontre Prezidan, pour diskite sa 2% turnover ki ti oule enplimante sou bann lotel ki 25 milyon and above. So nou'n debout fer en konversasyon pour en pti pe sanz sa desizyon. Ti annan gran konversasyon konsernan sa environmental levy. So sa se bann gro size ki nou'n kouver sa lannen. Bann keksoz ki nou'n achieve, se SHTA i prezan dan, pour tou bann manm, nou'n fer en bon pe training. Zis avan nou'n reouver pei, nou'n fer en campaign pour sansibilizasyon, pour ki pei i dakor pour reouver pei. Mon pa konnen si ou rapel, alepok, ler gouvernman ti'n deside pour ouver, ti annan ta dimoun ki ti en pti pe per, so nou ti'n fer en gran kanpanny pour sa. Nou fer training pour bann letablisman, ki management, ki housekeeping, tou diferan keksoz koumsa. So nou'n organiz bann konpetisyon kiliner, nou la dan Festival Kreol, so SHTA la an kontinyasyon avek bann keksoz ki arive dan pei. Pour mark Lazournen Tourizm sa lannen, Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir dan son mesaz pour sa lokazyon ki Sesel i reste en destinasyon egzanpler lo fason ki pe priyoritiz son lanvironnman soutenab e osi touris avek lakominote lokal. Minis Radegonde in dir ki Sesel i osi fyer avek fason ki son sitwayen, lendistri tourizm, gouvernman e sekter prive i montre responsabilite anver sa lendistri. Tenm ki United Nations Tourism Organization, UNWTO, in swazir i Tourism and Green Investment. E United Seychelles in osi anvoy en mesaz pour sa Lazournen Tourizm. Dan son mesaz, Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, in fer resorti ki sa lazournen pa zis devret selebre disab, lanmer e soley, bann keksoz ki fer Sesel renonmen, me i osi lokazyon pour port latansyon lo devlopman dirab sa lendistri pour bann zenerasyon ki vini. E Msye Herminie in dir ki i annan nesesite pour rod fason pour fer nou diferan, osi byen ki bann prodwi ki nou ofer, konpare avek lezot destinasyon dan lemonn pour kapab fer fas avek konpetisyon ki kontinyen ogmante. In dir ki bezwen annan en zefor nasyonal pour envesti dan dimoun, dan nou planet, pour prosperite, parey tenm ki'n swazir pour Lazournen Tourizm. De zonm aze 41 e 21 an sorti Anse Boileau in ganny rimann pour 14 zour konman sispe dan en lensidan ki'n arive yer apremidi dan en lakaz dan en blok flat ex-Kangard, Mont Fleuri, kot zot ti atak en zonm 28 an, koz li dimal ase serye, met dife dan sa lakaz avek lentansyon e vole. Lapolis ti aret sa de sispe yer apremidi Anse Boileau. Lanket i an progre dan sa ka pour rod lezot sispe, lapolis pe tret sa ka tre serye. Lofans met dife avek lentansyon e azir dan en fason pour koz dimal grav en dimoun, i anmenn en santans maksimonm lavi prizon e pour vole en santans 10 an prizon si ou ganny trouve koupab devan lakour. Dernyen size dan nou progranm pour la aswar. Mersi pour swiv. Jefferson pou prezant ou avek nouvel spor dan ankor en pti moman. E zis pour rapel ou ki lo SBC 2, 9 er la aswar, nou pou annan nou progranm News Extra. Bonswar.